okondedwa omvera pano pa Respect TV kwena kulikonse kumene ino muli, ndati ndikupaseni moni mudzina la Ambuye wathu Yesu Kristu, mpulumutsi wa moyo kaya Ambuye Yesu akusamalirani bwanji, kukakhala kuno chisomo chake nchokwanira. Pastor Faisoni ndiye dzina langa. Wakondedwa womvera, takumananso ende TV yanu yokondeka imene ikusisimula ni moyo wanu mwauzimu. Ndipo lero tigawana utenga pamutu woti mwafesa mbewu yanji. Chemwali ni mbewu yanji imene mwafesai. Abambo ni mbewu yanji imene mwafesai. Nyamata ni mbewu yanji imene mwafesai. Amayi ni mbewu yanji imene mwafesai. Kodi mbewu iyi izakupasani phindu? Kodi mbewu iyi izakupasani cholowa? Kodi mbewu iyi muzayamikiridwa? Wakondedwa pano pa dziko, ngakale anthu a dziko akafuna ende kulima kudzala mbewu amayamba kuyang'anira, kodi mbewu izandipasa ndalama? Kodi mbewu iyi ndi ya phindu? Mbewu zonse zopanda phindu pano pa dziko anthu ali nkudzisiya, alibe nazo ntchito, amasaka mbewu yabwino imene ndithu akayisamalira izawapasa ndalama zambiri, izawatonthoza, izawapukuta misonzi, izawapanga kukhala makhumucha, azathandizika pa banja lawo. Kodi inu ni mbewu yanji imene mwafesa? Ambuye atithandize kwambiri. Agalatiya chapter chake cha 6 verse yake ya number 7. Tateni tiwerengeni mawu a Mulungu limodzi. Kodi Bible likuti chiyani? Agalatiya 6 verse yake number 7. Bible likuti musanyengedwe, Mulungu sanyozeka, pakuti chimene munthu achifesa chimenenso azachituta. Haleluya. Akuti musanamizidwe, Mulungu sanamizidwa. Musanyengedwe, Mulungu sanyengedwa. Nyamata osavutike mu mtima mwako ndi kuzembazemba. Umawazembera makolo wako kuti asadziwe, akangodziwa kuti ukupanga zibwenzi alekeratu kulipirira school fees. Umazemba iwe koma usamanyengedwe, Mulungu sanyengedwa. Osanamizidwe, Mulungu sanamizidwa. Enu amayi musanamizidwe, muli ndi chibwenzi kumbali, mumacheza ndi chibwenzi pa WhatsApp, mukacheza kudirita mameseji wonse amuna wanu angaone. Enu abambo mumacheza ende ndi akazena pa WhatsApp, mukamaliza kucheza kudirita kufufuta maaudio yonse, akazi wanu angambe kumvera zwe. Musamanamizidwe, Mulungu sanamizidwa. Amene chechi. Kodi zikumveka? Zikumveka? Mumasayinira mafomu molakwika, koma ndefuna ndikusimikizeni kuti musanamizidwe. Olo chinyengo chimene mungachisaine pa fomu, ukatangale umene mungapange, umbava umene mumapanga, Mulungu sanamizidwa. Mokonza kupha munthu anthu onse osaziwa, kokamukwirira kutali kwanokanoka ngani kuivivinyiza osaziwika china chilichonse. Basi anasowa sidi kuziwa kadapita kuti anthu osaziwa ngani nkuta. Koma musanamizidwe, Mulungu sanamizidwa. Haleluya, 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 haleluya. Akuchita manyazi pokala kuti zimene akupanga zonzola kwika, amadikira mdima ugwe, cholinga choti akale pa mtambasala kamapanga zakezo anthu asamuone, asampezerere. Amachita manyazi. Musanamizidwe, Mulungu sanamizidwa. Mwafesa mbewu yanji, mukufesa mbewu yanji. Akuti china chilichonse chimene munthu achifesa chimenecho azatuta. Haleluya.
Simungadzale chimanga kuyembekezera kuti muzakolola tomato. Simungadzale tomato kuyembekezera kuti muzakolola maungu. Simungadzale enuyo repu kuyembekezera kuti muzathyola nthochi. Ayi, zosatheka. Chimene munthu wachifesa chimene chonso azatuta mu nthawi yake azakolola. Kaya panopa mwafesa chigololo mu ufumu umene uli mkuzawo mozatuta chigololo, nthawi yomaliza muzanyamula chigololo. Mwafesa panopa dama mozakolola dama. Mwafesa panopa mwano mozakolola mwano. Mwafesa panopa kulera kupha mozakololanso kupha imfa. Mwafesa panopa ndewu mozakolola ndewu. Mwafesa panopa kuvala matrauza koma muli azimayi kuyembekezera kuti mukalowa kumwamba. Zakanika zimenezo zosatheka. Our God is not a dirty God. He is a holy one. He is a mighty. Simuzapita kumwamba ngati simutuluka machimo. Aliyense azasenza azakolola zimene iye anafesa. Aliyense azatuta zimene iye wapyala lero. Mukupyala chani pasiko pano? Ni mbewu yanji imene inuyo mwapyala. Ena apyala kuchosa mimba. Muzakolola imfa, moto wa muyaya. Ndo mene muzakolola. Mwakufesa chani meshi. Mwakufesa meshi mutu mwanu. Muzakolola imfa. Mwakufesa kuzipoda milomo. Muzakolola imfa. Mukufesa chani ndi ndolo. Muzakolola imfa. Mukufesa chani kumeta mbali. Muzakolola imfa. Mulungu sana mizidwa. Mulungu sanyengedwa. Mukoza kubisala pamaso pa munthu koma pamaso pa Mulungu simungabisale. Chilichonse chimene mukuchita lero muzakolola. Mukufesa lero kulera kalera muzakolola imfa. Ambuye akuthandizeni, akuchitireni chifundo. Chilichonse chimene wachipyala uyembekezere kuzakolola chomwecho. Chilichonse chimene wachifesa pano pa dziko uzakolola chomwecho. Wafesa chani mitala uzakolola imfa. Wafesa chani makani uzakolola imfa. Wafesa chani kunyada uzakolola imfa. Imfa ya muyaya ya mugehena wa moto uzakukutamano. Ndi bwino lero ulape. Ukufesa chani masaikilini. Munthu wabwinobwino uli ndi nzeru. Munthu wako kugwira ntchito ungamavale zimenezo kumayenda pa nsewu kumaona ngati iwe ndi wosindikira wa nzeru. Ukuchena ukunyada ukunjoya zafikapo ndalama zafikapo. Ozakolola imfa kumapeto kwa zonsezo ni gehena wa moto. Ukufesa chani walanda mamuna wa mwini wake akulira akutha kuwonda ndi mafasting kumuitanisa. Iwe kuti kudyerera, iwe kuti ndiwokongola unalanda. Uli patemberero. Unalanda mkazi wa mwini wake lero akulira. Iwe ukuti ndiwe dolo, iwe ukuti ndiwe katakwe kaswiri. Uzalira. Nthawi yasala pang'ono. Kulira. Ambuye akuchitire chifundo. Ambuye akuthandize. Mwina nkuteka ufuna kumalandira mautenga, kumamva mautenga omasula munthu ku uchimo, omukonzekeresa munthu ende kupita kumwamba, ompanga munthu kuti alape, ofuna kumamva zambiri. Magulupu athu ngati kuchitidwa adi pogwirisa ntchito manambala awa +26588445393 kapena +265993982 Pastor Faisoni ndiye dzina langa. Shalom.